السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай лелош дерг шен дуьхьа хуьлуьйтийла. Тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Делан къинхетамца вай вовшах кхетар бахьана, Делан салам хуьлда Делан элча дуьне къагош ваийтина хилла волуш волу, рахьматун лил Ӏаламин, Ӏаламах къинхетам беш ваийтина хилла волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла, 12-гӀа дийнахь хӀокху РабиӀул-Аввал мовлид баттахь, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чу валар даздеш, цунах даккхийде дезаш, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хестош, Дела хестош, мовлид байт доьшуш, иштта хӀокху гӀалин даг юккъехь долуш долу Ахьмад-Хьаьжин цӀарах, Дала гӀазот къобалдойла цунна, долуш долу маьждиг чохь вовшах кхетта вай. АлхьамдулиллахӀ, хастам АллахӀ Далла бу-кх элчан умматах вай кхохкарна а. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дан даздан, хӀокхунна лерам бан, кхунна хьурмат дан АллахӀ Дала тахана хӀара маьршо, хӀара паргӀато, хӀара аьтто вайна барна АллахӀана хастам бо вай. Иштта хӀокху баттахь хӀара мовлид доьшуьйтуш, хӀора денна аьллаш санна, сагӀанаш дохуш, массо а маьждигашкахь мовлид доьшуьйтуш, хӀара аьтто вай бина хилла хилла волуш волу вай къоман паччахьна Рамзан-Хьаьжин Дела реза хуьлда, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Вай къоман мехкан нана Имани-Хьаьжин, цо дохуш хилла долуш долу сагӀанаш, АллахӀ Дела реза хуьлда царна, Дала диканца бекхам бойла. АллахӀ Дала элча везачарах, элчан тӀаьхьадаьзчарах, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валарх даккхийде динчарах дойла-кх вай дерриге а.